Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to SL English. Aijja areggwá notun sébol loi aiccí. Cúruttu lóti ahér foijjonto saiba, hár uggwá word zoruri. Tóile sai, a con. A con hoódde íba uggwá noun word. A con mani baçana gula asé dé, añárar Bormá mazé baçana gula, baçana gas asé dé, baçana gasór gularé hoódde. หัวใจ cáti buli hoó, Bormísor mazé หัวใจ cáti. A con buli hoódde no, baçana gularé plural banailé a conor fisóttu uggwá s lagai do. Tóile acrobat, acrobat hoódde íba yó noun, íbar fisóttu uggwá s lagai dile plural boni zaibo, plural noun boni zaibo. Ó circus uggwá foráilam dé, yar age circus hoódde tomacá, film ot tilim mazé circus hoiyóre tomacá ókkol dahá dé. Giya mazé dum teri mazé Katrina Kaif loiyóre Amir Khan loi circus goré dé deikká dé táibo. E circus hoódde, circus azi don, circus ín, e circus likí diba, circus likí diri, mane English or mazé circus azi diba, circus likí, circus azi don, circus ókkolor mazé gong kimpa asmanor uore mikká uçóngoi. Endilla uore mikká uçí táke dé ínore hoódde circus. Tar acrobat or mani óilde arekkán óilde asmanor uore mikká, circus tarcus or uore mikká uçí táke dé ínore hoó acrobat buli hoó. Arekkán ช่วยบอกพระสาธุ, ช่วยบอกพระสาธุ mani kabiliyoti dahóiya, acrobat or mani óilde kabiliyot dahóiya. Ekkán óilde asmanor uore mikká uçí zongoi no. Tóile across, across mani façon. Across mani ki? Façon, íba preposition no. Tapama ek kañsattún tapazu ar kañsaríkka. Ek kañsattú ar kañsaríkka mani ekkánottú ek dhákottú arek dhákoríkka ari. Tóile across the bridge, across mani façon, the bridge mani bridge ore façon, bridge faron eri. Tóile act, act mani lorasora. Íba óilde verb, mane íbar singular verb óilde act or uggwá fisottún s lagai don. Íba óilde singular verb, act zibá asé íba plural verb no. Acts, acting, acted. Verb two, verb three ekku dhoilla ói. Etolla acted uggwá diye no. Lousy, goron. Zehón ekkán lorasora goré dé goron, act mani. He was acting very strangely. He was acting. Íte acting goijjé. Íte lorasora goijjé. Ar film or mazé acting goron, acting, ítar acting hoilla sawa, hoódde nathok goron, zehón ekkán goré dé íbare hoódde acting. Acting, ítar lorasora hoódde bicí tajib fa, tajib sáñte, mani osinno mikká, toro sonzi, toro sonzi, mani film or mazé ekkán honó ekkán goré dé íbare hoódde ne. Óte yá mazé mesal loi dahá yá dekkó né? Acting, acting goijjé dé mani bicí tajib fa mikká cúndor lage, osinno mikká cúndor lage, tajib lage dé endilla gorí goijjé dé. Strangely mani osinno mikká, tajib fa mikká gorí goijjé dé. Tóile sai. Action, action hoódde íba yó noun, íbare plural banaile actions, no? Action hoódde lo sonsa, lo ye, lorasora, horkot. Action or mani ki? Lorasora, horkot, noun. His quick action, ítar toratori lorasora ye, put out the fire. Put out the fire, nelai di féle. Put out mani bar kúli raikké, the fire mani nelai di féle. Put out the fire, nelai di. Ítar toratori action e put out the fire, nelai di féle. Activity mani ki? Activity mani ódode locamu, loca tualamu ri. Mane lorasora ódode íbar mani, íbar mani ekku dhoilla íba noun, íba noun mane. Ede activity íbar plural banaile y re haçi is activities. Mane lorasora ókkol, ham ókkol. Activity, active hoódde íba adjective ói niya, active hoódde íba ki? Adjective. Te adjective or mani hoile óibo nukra, tokra zo, pelle zo. Nukra, tokra zo mani ki? Nitti bitti huciyar, seton táke fán. Nu mani setona, mani ki? Seton táke fán mani nitti bitti huciyar. Pelle zo mani gali sára, active mani gali sára, nitti bitti bicí, fua íba bicí active mikká, bahadur mikká, endilla honó ekkán sizor mazé alci no goré, gali no goré dé, endilla mani murad. Active mani kulhal mani ede murmar mozbut, ze honó ekkán hamor mazé huciyar. Adept, adept mani íba uggwá verb, adept íbare singular banaile adept, t r fisottu uggwá s ri ene adept, adapting, adapted. Laipa o pran sanzi. Háçe fangori goron, ze zagar, eilla, ze zagar mazé eilla gorí gora fore, endilla gorí goron. Buijjó né? Tóile ammá sai. Mok, MUG, MUG, mok. Mok asé dé añára mok hoói dé, mokor English mazé mok hoó dé né. This mok has been adapted. E mokore háçe fangori goijjé. E mokore háçe fangori banaiyé. Mane, so e hotálla buli, so that e hotálla, a baby uggwá gura fuaye can drink, fiya hái faribo from it, ibáttun. Ibáttun uggwá gura fuaye háçe fangori banaiyé dé hotálla, din dhátu dóri gura fua uggwá ki gori faribo, faní hái faribo. Endilla adapt mane háçe fangori banan né, háçe fangori goron. Add mane don, add or mane ki? Don. Adds mane singular verb, adding, added. Tóile add or mane thezi don, rozi miyai felon, brezi fura goron né. Add cherries to the mixture. Mixture mane ki don? Mane ki miyar dé ki don, cherry don né. Tóile sai, number 2 ma mane óilde, add or mane, ni, nalung, zomoho, puzo, nembe miyai, ponle go care. Nalung, diyan noóile puzo, diyan ottu beci, nembe mane gona, ókkolor, ore fong goille, fong gorí tuwa diyan ore hoó dé né, add or mane óilde, diyan noóile diyan ottu beci sisor gonare tuwon, tuwaibolla. Tóile sai, 21 plus 54 equal to 75 no? Tóile yián sai, 21 added, 21 zodi ore fong gorí do dóile 254, 54 ma zodi ore mane 44 or maze zodi ore 21 ore fong gorí do dóile equal ekku fuainne o 75, 75 ore dun o. Mane ki 21 loiyóre 54 loiyóre fong goille motto 75 óibo. 21 loiyóre 54, mane ki 54 loiyóre miyaile motto ki óibo? 54 loiyóre 21 loiyóre miyaile 75 óibo, no? Tóile emma sai abbar addition. Addition hoó de ibá noon one fong gora, miya, en hoiyóre hoó de añárar hotá ma miya. Tóile addict, addicts, plural óile addicts, noon one. Verb or maze s daile mottor verb ibá singular, noun or maze s daile noun ibá plural, buijjó? Say, say, say hoó de dabai, ne? Arasazi endilla nica dóre de, matá dóre de endilla, suenetu. Arasazi suenetu, nica córabi. Addict mane córabi fiya hoile hoi fariba. Ar ze hono ekkán bura sisolla tan tákon, hono ekkán sis no gorí no faro, yián ore hoó de addict. E mane ki, addict mane nica hoiya, nica hon, nica hoiya ókkolore hoi fariba, uatta nau nica hoiya. Córabi goroiyare hoó de addict. Tóile address, address, address ibá, address, address, addresses. Address hoó de ibá noun, addresses hoó de plural noun one. Address hoó de leza, thíkana ari. Tuáñr thíkana hoçé hoó de thíkana address one. Adjective. Adjective hoó de ibá plural banaile adjectives. Ibá óilde adjective hoó de ibá noun word. Nama óite zar na buli hoó Burmese or maze adjective hoó de ibá ki, ze hono ekkán sisor tarif goron, gom, hóraf, bála, fatol, endilla hoó de añára bad, hóraf, old, bura, tall, lamba, thin, fatol, thick, dhañro, endilla hoó de, endilla inore hoó de adjective one. Noun or muúntu aiyé de adjective hoó de, noun or muúntu aiyé de one, noun olla haz gorí de adjective hoó de ine. Tóile adjust, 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 adjusting, adjusted, verb. Izi, anata, pronoun, zi, kan izi. Adjust mane hálot mutabek tákon. Tuñí táko de mane ki, kiyór maze? Radar górot táko, mesal kuthar building or górot táko, fan or tole táko. Time or tuñí kiyór, mane ki ekkán soforot giyó, eçe mosibot bazi ore tuáñrtu uggwá gorib maincór górot táa forer. Ítarar mane hon tuñí fan kanai tuáñr góror maze endilla ekká, endilla ekká hoiyóre bot baçai fariba né no fariba? Te tuáñrtu eçe ze, ítarar maze zendilla asé, e tuáñr maze hálot mutabek adjust gorí táa foribo tuáñrtu. Mili hálot mutabek táka foribo, buijjó né? Adjust hoó de endilla, buzí faijjó buli? She adjusted her belt. She adjusted, íba mani ki? Háçaiye. Adjust or mani izi háçon, ar ne atta proof ranzi. Hálot mutafek goron ne, hálot mutafek takon, kái izi háçon. She adjusted, íba háçaiye, her belt, íbar belt an. Belt asé de, belt añára duali fori de belt in. Hár uggwá word mukiyazi rakíba spelling. Ze honó ekkán lekíte hoite spelling loiyóre mukiyazi gorí feliba, zehón hezo mate mate mukiyazi gorí feliba, ekbar duibar lekíba, automatic incállah ai zaibói. Tóile admire, admire hoddé íba, verb, admires, admiring, admired. Verb mane aca, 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 sazi, sabbo sazi. Admire or mani óilde taarif goron, buijjó né? Ar zon ekkán taarif goittó gom lage de éilla sis mane sabbo sazi. Ar ekkán óilde sabbo sa mani háçon dile mone zane, dile zane háçon, ze honó ekkán sis háçon eriya. Fosón lagon, tuáñttún sis ekkán loiyóre razi ón, sabbo sa mani. Buijjó né? She admired her new hairstyle. Íbaye admired óiye íbar notún sul haça loiyóre. Íbar notún sul haça mani ki taarif goittó gom lage de endilla. Buijjó né? Tóile admit, admit hoóde wenkenzi, ekrar goron. Admit or mani ki? Wenkenzi, ekrar goron, wang kwang proti. Golibolla ezazot don, ze honó ekkán zaga ma golor, golibolla ezazot don, hoóde admit hoóde íba mane. Ar admit mani hoóde nam tam bótti goré de íbare hoó, mani hospital tospital or mazé giya tiya patient tecient bótti goré de íbare hoó né. A ticket admits. Ekkán ticket, ticket mani ticket iri, ticket háça do, bus or ticket háça, film or ticket mazé, honó ekkán zagar mazé zaite ticket háça fore, oinno zagat iri añárar eçe nai. Ehón kintu Dhaka zaite yó, Bangladecor mazé yó, Dhaka zaite yó ki ticket háça fore. Dhoóñr dhoóñr gari loi zaite ba lamba soforor mazé. Train or mazé ticket háça fore. A ticket, ekkán ticket e admits, ezazot de, golibar ezazot de, you, tore, to the movie theater, movie r kamarar mazé. Mani ze video dehá de hall tol asé dua, einore hoóde theater, mane hoóde cinema hall area, theater hoóde ne, dhoóñr dhoóñr kamara, mani film dehá de kamara ókkolor mazé tuáñre zabolla ki de, video r hall ot, theater mani video r hall, video r hall or mazé ki de, ezazot de, a ticket, ekkán ticket e admits, ezazot de, you, tuáñre, to move theater, to the movie theater, movie theater or mazé golibolla. Óile adult, adult hoóde 18 bosóror uore asé de ín, ziín niki biyar laikká asé, ínore hoóde adult. Ar uore zo boc foóñicce de, bocót foóñicce de hoóde eriya mane, Bormisor mazé bocót foóñicce mani, mani ki biyar laikká óiye de ínore hoóde adult. Opposite child. Ó gura fuain asé de, gura fuain dor ulda. Buzí faijjó buli acá gorir. Tóile advantage, advantage, advantages no, none. Are tamu tabbe tamu acu cedu. Are tamu tabbe tamu acu cedu. Faida, advantage mani ki? Faida yo ar advantage, faida, thík asé no? Her long legs, advantage mani ki? Faida. Her long legs, íbar lamba lamba thénge, give de, her íbare, an advantage, ekkán faida de. Opposite, opposite mani ulda, disadvantage, faida no de diyé mane. Disadvantage mani ki? Faida no de, advantage mani faida de. Tóile adventure, adventure mani dhali lon, dhali magi dua hare tale íbar hoiye ho, ar kurbani don, mane adventures no, none. Suensa ke, suensa mu no, kurbani don, mane. Exploring the river was a real adventure. Exploring the river. Exploring the river mani doriyaye tuar, doriyaye tuar. Exploring mani tuon, mane capuye di tuon. The river, doriyaye tuar, was a real adventure. Uggwá sóiyi dhali doiya. Yíanor mani óilde doriyaye uggwá dhali mager, uggwá sóiyi dhali mager. Adventures, pollure adventures hoddé íba adjective mane, yar mazé eçé óile adventure óile noun, adventures óile mottor adjective mane, thík asé. Adventure mane ki? Dhali magon, kurbani don, mane adverb. Adverb óile ze honó ekkán sizor la modot goré de adverb hoó de íba, hás gorí ende verb-ore modot goré. Verb-ore sáñza de, zendilla niki adjective noun-ore sáñza, adverb hoó de íba verb-ore sáñza. Adverbs hoó de plural noun óne, carry out, na carry-re verb-ore hamor, verb mane ki? Hamore sáñza de eri, óne? Tóile the tortoise, saiya tóile, the tortoise, tortoise saiye, hossop, tortoise mane ki? Hossope moved, lore, slowly, aste aste. Tóile aste aste lore hoó de íba honnúa? Move, move-ore dahái de óne, the tortoise, hossop, move, lore, slowly, aste aste. Advertisement, advertisement mane ki? Advertisements hoó de íbare plural banaile uggúa s lagai diba de eri, advertisement hoó de noun óne, chongra, praro, chongakra. Advertisement mane elan gorón, ze honó ekkán sis elan goró de, íbare hoó de. Advice, advice mane buddí, advice mane ki? Buddí, advice hoó de íba ki? Noun, advice hoó de íba ki? Noun. Ekká buddí don. Advice mane ki? Buddí don. Osudi si zagar maze s óito buli kiyá, íba verb ói zaito óne. Ekká buddí di fare de endilla demak óne, advice mane buddí. Mane follow your dentist, dentist mane dentist, apostrophe s asé de, dentist mane dabar daktor, dentist mane ki? Dabar daktor, dabar daktoror. Hoó de óne follow man, follow mane ki? Man, your dentist advice, tor dabar daktoror advice-ore man, on brushing, dat dolar maze, your teeth, on brushing mane dolon, your teeth, tor dat dolar maze, tor dat dolar maze tor dabar daktoror advice-ore man, tor dabar daktor zen zen hoiye en en gore hoó de, buijjó né? Thank you very much for watching. See you again in next lesson. Allah Hafez. Tata, bye bye.